mama wabwino amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene muli. Ine dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, the Economic Revolutionary himself. Ife paja nthawi za bungwe lathu timamenyera ufulu wa zachuma dziko lino. Ndi lero nkhani imene ndabweretsa ndi nkhani ya ku polisi. Amalawi tikuyenera kukhala ndi tcheru kwambiri ndipo tidzikwanitsa kumawerenga mmene magemu akuseweredwera. Tidzizitsatira zinthu bwinobwino mmene zikuyendera with sober mind. Ndabweretsa nkhani ya polisi chifukwa chona kuti lero ku polisi kuli ma interview, oral interview imene akufuna alembe anyamata ndi asungwana athu mdziko muno. Koma mmene ma interview apangidwira arrange zikuonekeratu kuti it's strategic. Ana ambiri amene afuna kuti alembedwe apolisi afuna kale ochoka chigawo chapakati chokha. Zimene zili zinthu zodandaulitsa kwambiri. Izizi sinkhabakamwa, izizi sichiyani ndithu izizi ndi zoona zimene Amalawi kumapeto kwake mudzativomereza kuti timanenazi ndi zoona. Onse amene akupangitsa ma interview Lilongwe, Blantyre, Zomba ndi Nzuzu, anthu onse atenga anthu ochoka pa Central Region. Ndi cholinga chonena kuti akathe kupanga identify ana amene ali ochoka pa Central Region ndi kuwakhozetsa mayeso, enawo ndi kuwalepheretsa. Palinso chiwembu china chimene achigwiritsa ntchito chonena kuti ana ena adzinamizira maadresi ngati kuti ndi wakumwanza, ndi wakumulanje, ndi wakuthyolo, ndi wakuchikwawa nsanje, ali ana anthu ochoka pa Central Region. Ndi ndikuona kuti dziko ili khala ngati anthu fe tikugona, sitikuona mmene zinthu zikukhalira. Tikunena pano Mr. Jowero akudowa apangitsa ma interview pa Lilongwe, achibwe kwawo ndi ku Lilongwe koma amagwira ntchito ku Mulangeni, apangitsa ma interview mu Lilongwe. Maxon Kalimanjira kwawo ndi ku Lilongwe, kukasiya akugwirira ntchito ku area 30 Central Region imeneyo, apangitsa ma interview as a panelist mu Lilongwe. Mr. Gift Chiundira kwawo ndi ku Kasungu, akupangitsa ma interview mu Lilongwe. Mrs. Mazaro mwawo ndi mu Lilongwe, apangitsa ma interview ku Limbi Training College. So mungathe kuona kunena kuti anthu onsewo amene akutchulidwawo. Ndenso kuli Mr. Kanzenga kwawo ndi ku Lilongwe, apangitsa ma interview ku Limbi. Mutati muone anthu onsewo achita dala. Andisizoona kuti polisi yonse Malawi muno anzeru amene angakapange ma interview anawa nda Central Region okha ndi bodza zetu. This is a strategic plan imene ayipanga kuti ana amene apite ku polisi ulendo uno akhale ana ochoka pa Central Region bokha. Ndipo pali ploti ndibwerezenso ina imene anawa amene asankhidwa kuti awatenge awapatsa ma address otadzioneka ngati kuti akuchokera ku Chikwawa, ola achokera ku Nsanje,
olachokera ku Blantyre, olachokera ku Mwanza, kunenu kaya kubalaka Mangochi, ali ana apa Central Region. Ndefeyo tikudandaula ngati dziko komanso ngati bungwe. Izizi sizoona kunena kuti chifukwa chakuti akukhalidwewu wakhala ukuchitika kwa nthawi yayitali. Chifukwa chakuti president akuchokera kumwera ndekuti olembedwa ntchito onse ku polisi kaya kuti adzikhala ochokera kumwera. That's very bad. Chifukwa chakuti president akuchokera ku Lilongwe kapena kuti Central Region ndekuti wonse olembedwa ntchito ku polisi ndi ma departments onse aboma akhale ochokera ku Central Region ndi zinthu zolakwika kwambiri. Dzikoli Malawi tikuliyang'anira likugawidwa mwa system kuti ena akupanga benefit kwambiri kuposa anzawo chifukwa cha kumene kukuchokera mtsogoleri. Ndetu kufuna tikuuzeni a polisi mapulani onse amene mwapanga tikuwadziwa. Anzathu a Tonse Alliance mapulani anu onse amene mwapanga ifeyo tikuwadziwa. Ankhani yolemba ana athu mdziko muno ku polisi kuti adzigawo zonsezi akumwera simukuwafuna, aku Eastern Region simukuwafuna, akumpoto simukuwafuna. A polisi aulendo uno mukufuna mulembe Central Region yokhayoka kulakwika. Sindikudziwa kunena kuti mumati high five yanuyo munanena ndithu kuti pali kusunga malamulo a dziko, kuchotsa kukondera, nepotism whatever, kusamala chuma, utsogoleri wabwino ndi zina zonse mu high five mwanu. Kodi chinali chinthu chomangonena kwa Malawi ncholinga choti mupeze 40? Chifukwa chani Amalawi tonse atsogoleri athu sitimakonda kukonda dziko lathu ngati dziko? Izizi tenaziona even ngakhale nthawi ya Kamuzu. Anthu ambiri amene anali maudindo akuluakulu Malawi muno, Amalawi safuna kuzinena zimenezi chifukwa chakuti amakonda kuombera m'manja maliro. Anthu ambiri anali pa udindo ukuluukulu nthawi imeneja anali anthu apa Central Region. Tinaziona zimenezi zikuchitika. Ena afe tinali akulu tinavota nawo ndi 1994 ndi tunaponya nawo vota. I was 20 years. Tinaziona mu nthawi ya UDF, at least nthawi ya UDF amesetsa kupanga balance. Amesetsa kupanga balance. Timaona anthu akuluakulu from Central Region, timaona anthu akuluakulu yena ochokera kumwera, timaona akuluakulu yena ochokera kumpoto, timaona akuluakulu yena ochokera ku Central Region ndi kumpoto. Koma pakatipa panachitika zinasanganya kwambiri kuti anthu amagwira ntchito molingana ndi dzigawo panopo zikupitilira boma la Congress lili la Chakwera ndi Chiwesi. Amalawi amene akuvutikira mdziko muno ndi tsankho ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye tifuna tikuzena Malawi kunena kuti MCP yagwirizana ndi apolisi apanga arrange kuti apolisi amene atalembedwe chaka chino ndi ana okaoka anthu apa Central Region. Akumpoto awalepheretsa, aku Eastern Region awalepheretsa, akumwera awalepheretsa dala kuti alephera okha ma interview ndikumatenga wanthu ndikumapatsa ma address abodza ngati kuti anthu ndochokera kumwera ali ochokera Central Region. Andaonetsetsa kunena kuti ngakhale ma interviewers akhale anthu ochokera pa Central Region, ma panelists onse. Sizingateke kuti the whole police anzeru ndikukhala achina chibwe ochokera pa Central Region okha. Ayi ndizabodza. Alipo anthu anzeru kwambiri ena ma PhD munapititsa makuka kumakakhala ma officer in charge. Munthu wa PhD anyamata amene akadadadiridwa kuti apite ku area 30 adzikapanga mapolisi apolisi monakasiya mmamudzi.
cholinga chifukwa chonena kuti iwowa akuchokera kumpoto, awa akuchokera kumwera, ndi sangatani sangakhale ndi maudindo abwino chifukwa chakuti chamtundu zimene zili kulakwika. Tikamapanga misonkho Malawi muno sizimatengera kuti misonkho alipire ndokhaokhawo amene akuchokera pa Central Region, kapena amene achokera kumpoto, kapena achokera kumwera, kapena achokera ku Eastern. Tonse timasonkha china chilichonse chimene chikukhudzana ndi mabenefits amene ifeyo tingapeze ngati dziko la Malawi tikuyenera kugawana ikwale. Zimene mukuchita atonse alliance kugwiritsa ntchito apolisi ndikuti mulembe ana apa Central Region akhaokha ndikulakwa. Mapulani amenewa mwakhansule. Tengani anthu ena abwinobwino amene ali ndi kuthekera kuchokera m'maregion ena, amene ali ndi nzeru, amene ali ndi kuthekera kuti akhoza panga ma interview. Osati kuti mudzingotenga apa Central Region okhaokha kuti angapanga ma interview. Ncholinga choti musankhe ana anu apa Central Region ndikulakwika. Andi izi tsiku lina zidzakutsamwani fama udindowa sokazikika yayi. Tikuziona ndipo Amalawi akuona. Malawi amene munali ndi khungu amene simatsegula maso, tsegulani maso pakhani ndi kunenasi. Mupange cheki anthu amene akukakhala pa panelo lero yopanga ma interview ana a polisi oral interview lero onse na Central Region. Ndi Dowa, Lilongwe, ndi Kasungu. Basi cholinga akapanga identify ana awo apa Central Region. Ma Central Region ma region mwinamu akasafare. Tatsegula ni maso a Malawi. Muone zimene anzanu akuchita. Tatsegula ni maso a Malawi. Muone zimene boma lili kuchita. Zoyipa, zosakhala bwino, zofuna kuononga tsogolo la dziko letu. Lero sindinabwere kuti ndidzalankhule kwambiri. Audio yanga ndi ya 12 minutes basi. Ndikutsazikena Malawi, mukadalitsike, Mulungu akadalitse dziko lake chifukwa cha chikondi cha Yesu Khristu. Tipemphere pano. Amen.